Patala whātu a Samoa lau Samoa Entertainment TV mai a pia nei ko iaso. E sili e Leilua se lau tamaita i leo o a pia ma ofisa i tuatua upolu. Na awai le savali whaapitoa o le taiao. E alo i ai le aso whaamanatu mo tamaita i le lalulangi. O le sao le mtanga luenga o leo ma falpuipui le nei aso taua. Amalo au whaatase e au fiai. Le lato savali umi mai le ofisa o leo i a pia. Maanga i mai ilu maota o le malo i le iwa i le taiao. Mo le sao ni ngai sisi na e ai le fua e peo na masani ai. Peitai o le savali umi na ta imua mai i le tamaita i sui komisina. Sunga pali i Mona Lisa Keti o le tamaita i mua o ia umia le ato finga o le sui komisina i tatu tunu. Ta ue le tua whaasalaunga le mtanga luenga o leo ma falpuipui o lo o whaia lava foi le wha alo tamaita i leo o ngā lulue i tua sivi ma isi la i savai i le ofisa au tu i tua sivi. Ai o lo o whaatasia uma foi tamaita i leo mai ofisa i tua i upolu nei i le taulanga mo le savali na whaatinoa i le taiao. Mai lava le ofisa whaasalalau o le mtanga luenga ese ia events po ngā uinga whaatino tamaita i le nei aso. E au fiai mal whaaloalo a li po leo a li i tamaita ai o le lato lava vaenga. O isi valenga o lo oawa lato soani tupe ma whaata wai o loa mana umia mo whaala poputonga mana umia e peo na yaile lato whaapaanga ma le to manga mo e popua ngā tia le SVSG lea e momoli alo i atu iai ise taimi o le aso. Ai o le alo i ai o le sisi ngā fua leo le ne yaso e tamaita i leo ma taita ia. Ele komisina lango le sunga papali i efo malele. Ilu mama o tau le malo. O moli mawina i leo mai whaatasi o le itupa o leo tamaita i Samoa. E si tia le tulangalo i o le mtanga luenga le vailau tele. E o mai nei, e na o le mtanga luenga lava o leo wa ngia la lato lango. I le aso wha le vao malo tamaita i laulangi. Na sauno fa apito le fionga le pale mia le fionga fia me Naomi mata afa ili sanga fa malo sia o le malo i nei malona tula i mai ai ole ainga fa tua ile tua Samoa uatasi po le fas ile lango le tu malo vai maunga tolu e pe ona moli mawina ile asona nafi ma tote langona le ananga o le fa lotste le ina ile fa upupuina o le ainga ile pale mai o le fionga ile fai pule pe on fa tauto ina e moli atuai le fa manuianga ile o fionga ile fai pule e tusa malo bala awina na fea fo ile fionga tamaita i pale mia le saunoanga le fonga fetalai le o papa le ita e umaspa au le sauninga fa tauto le fai pule fo le fionga lau timu ia wele se va ai o se fa manatu fo ile na isi fai pule o ye nei e mana tu ai le mafua anga o la to finga tu la fono e fa ton wai le tofi fai puli o lona autu o le tausinga o le atunu i ala tausili le lei ma le tala fena e fa manatu mo lautimu ia le netaya autu manatu fo o se fa manatu fo ilea mo tato wai o fa tua ile tua Samoa na mawalunga mafata ua ile finangalo faali o le fiongol palemia le taua o le ngalu lue whaatasi, o le vasenga o whaipule, mo se manuia o tangata o le tātou tunu. O e mātou wa wala uina e whaise ngā ruenga. A o te manatu, o le tātou ngā ruenga whai whaatasi. Le si itia o le tūlanga o le manuia o Samoa, i so se tu. Ai maise o whai unga whai ma ngā ruenga whaatini, a le tātou ngā lo. O le fasanga inga ile aso nafi le mota Samoa i vaitele, i le vao le tu malo vai maunga tolu, ma le pulenga o le fas, o le momolinga alo i atu, o le fionga alau timu ia i le malo, le umane ai o le sauninga whaatauto, na tamua ia i le pale mene o le asolua na nafi, peitai. O so se sauninga lava, e tamuli lava i whaamanuianga mo le haufia, e pe o na taua lunga ia i le saunuanga le fionga le pale mia. Whaamanuia le tato i tu malo, mai lava i ona tumtum se yo o le lautele ma ai mai se na ia tato whanau. Ia le manuia o le atua i o tau pā. Ia tūlai mai, ia le nei sui, e le ngata tauala mai ai se manuia mo le atunuku. E ala i lana tautua whawhai pule. A ia whapena foi ona whamanuia
pito tasi pe pito sidi mo le tu mado o le vai mauto. Inisio tala ua sili ele se fulu tau sanga talo na fisosoani malo Japani. E o fuatu whaia onga volunteers e ati na e to mai o whanau, ma whaia onga lea onga tulanga lua ile fiu anga whangali. O le li maile na yo aso talo na asia e le vasenga o tustala, ma le au whaasala lau lea onga tulanga lua whangali. Whaatasia i masui o le malo Japani, mailana polkalame whaapitoa, le chaika volunteers. Ma whaafitaya i el pulea onga le fiu ngā sewa muli whaasenga Sakaria, le sao Japani i whaia onga. Wa si ti ai to mai, i le a oina mata upu pe o le science, visual arts, mathematics, ma le sports, pe tai, wa mawhai ai fo i ona moli mawina suinga, i whanau ma o lato fōlinga wa aia, i le anga i ngā iluma. O le sea o ngā masita ua mo arum whanau. A whangali? Whatai mo fisili o ka se te leo le au ngā, e le titi le tā ua. Ia e uma upo matala e le mawhai ona wha matala ina le tā ua na mātou ngā luenga whapaanga. Ia e maiso le whaasoa mai o le to mai mo o mia, le ngata e atina e ai le to mai mo o mia o whaia onga le o inga le whanau. Ia e mese fo i o le fiso soania nai sui mai Japani. Ia wale atina e ngā o to mai mo o mia o tamaiti. Ia lato respective subject areas o lo ngā lue ai na mātou ni a onga. O le tāua leo na ngāru e whaatasi le ngata ina mawhai ai e whaia onga o na maua le isi to mai lea o oina o le tamaititi. Ai o awale una i aile si itia o tūlanga taua o onga i to tonu lea onga. Mai o se mitanga fo i lea e pe o na whaamawina e le fio ngā sewa muli. O suinga whaamali e loto o loo aia i le lato wa onga taru lava o na avatu le langolango. Ma le fisosoani lea le malo Japani e alatu la na plokalame le chaika volunteers. Ua te a itua le pepe sultasi masina le matua lea na masalomia, e mi sela e pe on whaamaoni e le whaaton silom tanga luenga suifua maloloina, ai ono Dr. Alec Ekaroma, i lana tali puupu mai i fasilintu inantu i ai le teo Polinisia. Pe tai o lana whaamanino i lunga wala whaasalalau lea tunuu, ua tau nuu mai le whaai ungo suenga na ave i whafue lea ai se whaamaoninga, o se mi sela o aafiaita mai tiana suenga na ave. Pe tai moli mawaltina ia tali of toa mua, na tau fiala na tama ili falma ilvai aso taluai, na whaatea whaamalo si nisi o tamaite e au fiai malantama, talu le folofolanga le tausi soifua, male leo leo le falmai, wa iai mai mi sela ile vaenga o tau fiai tamaiti, maafu ai o na tete a se vaenga o whanau o a whaina fatafata, e pe o na saunoltina ia tali o toa mua, pe tai. Na whaamanino mai el whaaton silom ta ngā luenga o soifua maloloina, le fionga ai ono, wa maua mai suenga, e leo se mi sela. Lo Samoa Entertainment TV mai e pia mas whaapopo mai lea soa taeao, i lea roko le tua, ai whasoifua ia.